Tsis hlub ob yog. Hlub koj, hlub koj, hlub koj, hlub me tus tub ntxawg os. Ua yog, tau txog poj niam hnub es kuv pheej tsis ua khoom plig pub rau koj li los? Vim koj twb hais rau kuv hais tias wb yuav tsum txuag txuag nyiaj no na. Tau kuv tsis ua khoom plig rau koj los vim tias kuv txuag nyiaj xwb lauj. Na, yog li mas koj yog kuv tus poj niam lawm na, mas koj tsum nrog kuv txuag nyiaj thiab na. Leej twg tseem hu xov tooj tuaj thiab ne? Alo. Hnub no peb mus haus npias ua si os. Haus npias los? Yog kawg na, tuaj na. Ua li los mas. Hnub ib koj twb yuav rau kuv haus lawm ces, ces hnub no kuv tuaj es kuv mam yuav rau wb haus. Ua li mas. Ua li na. Tus twg thab kuv tus txiv ces yog dev tag nrho. Ho yog kuv tuaj thab koj tus txiv kuv yog dev thiab. Txog kuv pab ntawd kuv thiaj tsis thab koj tus txiv. Yog li ntawd nco ntsoov na, leej twg thab yus tus txiv ces tus ntawd yog dev xwb os. Neeg ntiaj teb tias hnub no yog poj niam hnub, zoo siab kawg kiag. Na, kuv los hais ib lo lus muaj tseeb tshaj plaws hauv lub me qab ntuj khwb no, hauv lub me ntiaj teb no. Peb cov me tub hluas txhob mus ntseeg ntseeg hluas nkauj na. Ib txhia me hluas nkauj mas niam hais tias, tsuas koj lub siab zoo xwb, ho tom nrau txwv zoo li cas los peb tsis tseem ceeb li os. No tab sis mas kuv muab saib mus saib los lawm, yus mus tham hluas nkauj na, hais txog tias yus siab zoo kawg yus hlub tiag na, tab sis yus hnav khaub ncaws ua dog ua dig, mas yus mus txog mas nws pom kiag yus xwb mas nws feej hlo rau tim tej lawm xwb ntag lauj. Li no hais tias tsis tseem ceeb tom nrau no, tsuas tseem ceeb lub siab zoo xwb no, cov hluas nkauj mas dag tiag tiag. Ho yog tus tuaj tham nws txawm tias lawv tuaj dag ntxiag dag nrog pw xwb los lawv hnav khaub ncaws zoo zoo ua haib haib tuaj mas nws mas txawm siv hais lus luag ntxhi rau lawv ntag lauj. No txhob ntseeg ntseeg na, qhov twg dag tau los peb dag pem kiag li thiab. Ua yuj, kuv tsis nkag siab li os. Peb ib txhia cov me tub hluas na, thaum raug hluas nkauj tso mas nim hais tias vim kuv txom nyem koj thiab tso kuv no, tab sis mas thaum raug tso mas tuav rawv hwj npias xwb lauj. Koj txom nyem koj muab nyiaj twg yuav npias na? Sim neej no tsis nkag siab li os. Thaum raug tso kiag lawm mas npaj yuav mus haus npias kom qaug li no qab koj. Twb tias txom nyem txom nyem lawv thiab tso tab sis mas muaj nyiaj yuav npias tshaj plaws li ntag lauj. Tsis nkag siab li. Xyov li lus. Koj niam, hnub mo wb sib cav tau ob nyuag lo ntawd xwb, koj lawm tau ib hnub ib hmos ne, koj mus pw qhov twg no? Kuv mus nrog niam hluas pw lawm xwb os. Hais ncaj qha hais tias mus nrog txiv hluas pw no ntshe kuv tseem ntseeg koj me ntsis. Kuv mus nrog niam hluas pw lawm xwb los mas, koj tsis ntseeg los nyob ntawm lub ntuj pom. Tsis txhob lav ntuj lav teb os, niam hluas neb yuav pw ua ke tau li cas na? Nag hmo niam hluas nrog kuv pw. Ha, nag hmo niam hluas neb pw ua ke los? Los? Txawm hais tias koj tso kuv es koj mus yuav txiv lawm los tsis ua cas, thov koj nco ntsoov hais tias tseem tshuav ib tug neeg zoo li kuv nyob tom qab, yuav npaj tuaj thov khawv ntawm koj tus txiv neb na. Tas tseeb sim neej no, twb vim thaum na koj ntxhua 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 kuv, koj ntxias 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 kuv na, nyiaj txiag poob sis laub sis lug, kuv kaub huam tas thiaj li ciaj neeg thov khawv lawm lauj. Tas tseeb sim neej no tim koj ib leeg xwb na. Kuv tuaj thov khawv ntawm koj tus txiv neb mas kuv yuav qhia tias koj yog kuv niag qub hluas nkauj no lauj. Dhuav dhau li os, tsis xav ua lub neej zoo li no kiag li os Xav. Tsis xav yog kuv mus xwb. Tsis tas laj laj os Xav, kuv yeej yuav mus kuv. Ib neeg kuv xav xuas nrig xwb yom. Cas nyuam qhuav zoo tau ob nyuag hnub no xwb es hnub thib peb lawm sis rov qab phem li. Ua tsev twb siv xwb zeb, tab sis hlub koj ne yuav siv dab tsi? Siv koj rab qau mas rau tej tej no na, yus hlub lawv tsis siv yus rab es siv twg rab thiab koj muab tsis hlub lawv. Tua tsov tej tej li ho neeg no mas.